Anda Uldumip sulinngiffeqarallarnerata nalaani kina Demokraatini siulittaasuugallassanersoq paasereerparput, tassalu Randi Vestergaard Evaldsen tamassa. Qujanaq. Randi, ullumikkut ulapingaatsiarpusi, akisussaafferujussuarmik tigusisussanngorputit, qanoq iliorniarpit? Tassa Demokraatininngaanniit anguniagarisagut aammalu siunnerfigut ingerlatiinnassavakka Andap ingerlannikuusai. Ataguli Anda Uldummi Demokraatini siorna januaarimi siulittaasunngorpoq, politikkikkullu sulinera takulaariartigu. Randi Vestergaard Evaldsen, akisussaaffimmik annertuumik tigusisussanngorputit, tigusinissanik piareersimavit? Soorunalimi nuanninngilluinnaqqinnaartumik siulittaasunngorpunga massakkut pisut uku pillugit. Kisianni akisussaaffimmik piareersimavunga aamma akisussaaffik tigussavara Demokraatillu anguniagaat ingerlateqqillugit. Aperineqaravit siulittaasuugallarnissanni, qanoq eqqarsarpit? Imatut eqqarsaatersuutiginngilara taamatut siullermik, Andap peqqissinissaa taanna angorusukkatsigu, kisianni soorunalimi akuersaarpunga. Tassa nangaasimanngilatit? Nangaanngilanga. Tassa imaattoq, Inatsisartuni ukioq ataaseq missaa ilaasortaareerputit, tassalu politikkikkut piffissami sivisuvallaanngitsumi suleqataallutit. Suliassannut kivitseqataasinnaavit? Misigisimavunga kivitseqataasinnaallunga, aamma misilittagakikkaluarlunga, kisianni suleqatigilluarnikuugatta aamma Andalu, aammalu Andap akisussaaffik una aningaasaqarnermut tunngatillugu akisussaaffigereermagu uanga annertoorujussuarmik akisussaaffimmi aamma Demokraatininngaanniit tigusinikuuvunga. Taamaammat sillimalluinnaqqinnaarpunga aamma piareersimavunga akisussaaffimmik tigusinissannik. Tassa paasereerparput Anda taamatut killiffeqartoq, illit taanna suliassaq annertooq tigunissaanut qanoq iliorniarpit? Tassa politikkikkut uku anguniakkagut assigiikkamik, soorunalimi taakku ingerlatiinnassavagut, aamma tunuliaqutigut ikiortigilluarpagut aammalu immitsinnut kaammattorluarluta. Pingaarnerpaavoq uagutsinnut massakkut Andap peqqissinissaa. Suliassanik iseriartuaarnissannut qanoq ikorfartorneqartigissuit? Tassa tunuliaquttatta 100 procentimik ikorfartorpaatigut aammalu tamatta immitsinnut nalunngilarput massakkut pisariaqartilluta aammalu ikioqatigiittariaqarluta. Tassa siulittaasuugallartussanngorputit, taamatut ullumikkut ulloq ulapaarfigingaatsiarsimavoq, qanoq issimava? Nuanninngitsuni soorunalimi ulikkaarpoq, misigissutsikkut tamatta aamma attorteqqavugut, kisianni nalunnginnatsigu aamma Andap suut anguniagarinerai, soorunalimi akisussaaffik tamatta Demokraatiniit tiguarput aammalu ingerlateqqissallugit. Tassa imaattoq, siulittaasunnguallalerputit, alloriarnerup tullia sunaassava? Tassa alloriarnerup tullia unaassaaq Andap peqqissinissaa Andallu siulittaasutut uteqqinnissaa. Illimmi sulinissat? Uanga sulinissara Andap uku sulissutiginikuusai aammalu Demokraatit anguniagai uanga ingerlateqqissavakka siulittaasuuninni. Randi, aatsitassarsiornermut naalakkersuisunngussuit? Oqaatigisinnaanngilakka qanoq inissinnissai, kisianni aqagu isumannaarumaarput qanoq inissinnissai taakku. Tassa isumaqatigiinnissaq taanna inissittussaassooq, illit aperineqassagaluaruit tunuarsimaassuit? Aqagu taakku akissutissarsiumaarpasi qanoq inissinnissai, oqaaseqarfigisinnaanngilakka massakkut. Aperineqaruit akuersissuit? Akuersissaanga aperineqaruma. Qujanaq takkukkavit.